Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kabarnyo mancek bicek abak ebok se-Palembang anget? Ketemu lagi samo Ujuk Ulu Ilir. Jangan lupo mancek bicek like, komen, subscribe, dan share channel Ujuk Ulu Ilir, eh. Untuk hari ini mancek bicek, Ujuk pengen ke jalan lagi. Pengen ninjau salah satu pasar di Palembang lah, khususnyo mancek bicek, eh. Nah, tau kan jalan mano ini mancek bicek? Jalan Kolonel Haji Burlian. Tau kan? Pasar sikok-sikoknyo yang berado di Jalan Kolonel Haji Burlian di kilometer 5. Yo, mancek bicek, Pasar KM 5. Biso disebut jugo dengan Pasar Palimo. Kalu lah sudah teselik di mato Pasar KM 5 dari seberang, mancek bicek, eh, kiro-kiro 200 meter kito puter balik. Setelah puter arah, balik 200 meter lagi, mancek bicek, eh, dari rumah sakit mato. Ado pembalap lewat pecak e, mancek bicek. Pemuda badan gelap. Pembalap tu pemuda badan gelap, mancek bicek, eh. Nah, jadi saran dikit, mancek bicek, eh. Kalu di jalan, pelan-pelan bae bawa motornyo, mancek bicek. Karno kito lagi santai be, kadang musibah tu idak disangko-sangko datang, ye dak? Nah, kito lah nak masuk Pasar KM 5, mancek bicek. Jadi kito cari parkir dulu, eh. Sesuai dengan namonyo, mancek bicek, eh, Pasar KM 5 ini, dio ni terletak 5 kilometer dari jantung kota Palembang. Tau kan, mancek bicek, jantung kota Palembang di mano? Yo, di Bundaran Air Mancur, mancek bicek, eh, yang dekat Masjid Agung. Pasar KM 5 beroperasi dari pagi hari sampai ke sore hari. Tapi kalu untuk yang pedagang di depan ini, mancek bicek, yang di parkiran ini, dio jam 2-an sudah dak ado wong lagi. Salah satu keunikan pasar ini, waktu jelang malam, pasar ini beralih fungsi, mancek bicek. Yolah jadi tempat bagi bis-bis tujuan Sekayu, Jambi untuk dinaiki penumpang. Karno pasar ini strategis nian, mancek bicek, menurut Ujuk, eh. Makonyo pengunjung berbelanjo di pasar ini sangat beragam, dari penduduk seputaran Polda sampai ke warga Kolonel Haji Burlian. Pasar ini jugo, mancek bicek, kalu normalnyo sampai ke jalan ni macet. Karno di pasar pagi agak di pucuk sebelum Pasar KM 5 ini tadi, itu banyak pedagang yang jualan di pinggiran itu, bicek. Ini keadaan dalam pasar. Menurut Ujuk, Pasar KM 5 ni termasuk pasar terbersih, mancek bicek, eh, samo terapi di Palembang, eh. Kito tanyo samo pedagangnyo, eh, cak mano pendapatan mereka karno ado virus wabah yang melanda lagi di kota kito, eh. Selamat pagi, Ko. Ya, Pak. Ko, sorry, Ko, ganggu dengan Ko. Kito nak nanyo penghasilan pendapatan kito sekarang semenjak corona ni, Ko. Nah, cak mano lah, Ko, sekarang, Ko, semenjak corona ni, Ko? Untungnya apa lakunya? Lakunyo, pembelinyo. Pembelinya? Kira-kira? Ko, sehat? Ko, interview dikit, Ko. Masih mak lamo? Masih mak lamo, Ko, Ko? Hah? Masih mak lamo? Masih mak lamo? Masih? Iyo. Heeh. Ko, masuk YouTube kagek, Ko, Ko. YouTube. Iyo. Ko, nanyo-nanyo dikit, cak mano jualan kito? Corona. Bukan, lancar dak jualan kito? Hah? PSBB. Bukan, jualan kito lancar dak? Nah, nah. Oh, corona ni saro, eh. Jadi corona buntu lah jugo, eh. Tidak, Ko, denger aku ni ngomong. Apa? Kawan, masih ado kopi? Berapo? Berapo? Hah? Berapo? Tidak usah sekilo, setengah kilo bae. Iyo. Kemarin kan duo ekok, sikok bae. Ya berapo? Ya berapo? Hah? Ya berapo? Sikok, kemarin kan duo ekok 50 tu. La ilaha illallah. Sikok bae, sikok bae. Iyo lah, pokoknyo kupingnyo. Berapo ini? Oh, 20 bae sudah, wong dewek. Eh? 20, eh? Dak. Oh, ya, setengah kilo. Eh, 20 lah, eh. 20, 20, 20. Bungkus lah. Sikok be, sikok be. Sikok be, sikok dah. Lah sudah betanyo-tanyo samo pedagang di Pasar KM 5 ni, Mang Cik Bicik, eh. Kito lanjut jalan lagi, eh. Nah, tadi kito di pangkal Pasar KM 5, eh. Nah, kan samo cak di rumah, Mang Cik Bicik. Ado depan, ado belakang. Ado depan, ado buri, Mang Cik Bicik. Jadi, ini kito jalan menuju ke buri Pasar KM 5. Yang dak tau buri, belakang. Nah, ini becek, Mang Cik Bicik, eh, kalu di belakang pasar ni. Karno rato-rato kalu di sini, Mang Cik Bicik, yang jualan ayam, ikan, pokoknyo lauk pauk lah, Mang Cik Bicik, eh. Kalu di buri Pasar KM 5 ni. Teselik kan, Mang Cik Bicik? Nah, bawang, ikan giling, Mang Cik Bicik. Cewek lagi ado nah, Mang Cik Bicik. Nah, jingok, Mang Cik Bicik. Iwak lele, patin, ado lengkap di sini, Mang Cik Bicik. Ayam. Kalu dari pasar lain, KM 5 ni termasuk lengkap jugo, Mang Cik Bicik, eh. Kalu ado subscriber Ujuk Ulu Ilir yang balek di sekitar KM 5, eh, boleh kasih masukan. Memang bener dak pasar KM 5 ni lengkap lah istilah itu kalu jualannyo banyak di sini. Tinggi nian ibu ini. Jahe nah, Mang Cik Bicik. Nah, pempek panggang, Mang Cik Bicik, ado jugo. Sayur-sayuran. Tukang buah ado jugo, Mang Cik Bicik. Kelapo nah, Mang Cik Bicik. Dak tau hargonyo tapi. Nah, Mang Cik Bicik. Oh, ngiler Ujuk nian semangko itu dak, eh. Pak, minggir, Pak, dikit, Pak. Ada ibu-ibu, guys. Panjang, Mang Cik Bicik, retinyo buri Pasar KM 5 ni, sampe ke belakang nak nembus ke Jalan Haji Umar. Nah, buah lagi, Mang Cik Bicik. Halo, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu Pak Haji kito, Mang Cik Bicik, eh. Jadi, ini jual pisang, Mang Cik Bicik. Nah, pisang lelen, pisang rajo, ado galo. Jadi, inilah buri Pasar KM 5, Mang Cik Bicik, eh. Idak teraso lah nak balek Ujuk, Mang Cik Bicik, karno sudah lah agak siang. Jadi, terimo kasih untuk waktunyo, Mang Cik Bicik, eh. Sampe ketemu lagi dengan konten Ujuk yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.